Горӕты администраци дарддӕр дӕр кусы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты хӕрзарӕзтады фӕдыл. Ацы бонты коммуналон службӕтӕ кусын райдыдтой Мамсырайы фӕртӕуӕнгыл. Фыццаг этап зӕххы бын инженерон коммуникацитӕ раивыны куыст ныридӕгӕн баконд ӕрцыд. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сын иуыл ӕхсызгондӕр у коммуникацитӕ ивд кӕй ӕрцыдысты, уый. Хӕтӕлтӕ ивд нӕ цыдысты цалдӕр азы дӕргъы ӕмӕ уыдысты аварион уавӕры. Ныккӕндтӕ-иу арӕх байдзаг сты канализацийы донӕй. Ныр та аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой бордюрты хӕрзарӕзтадмӕ. Зӕронд бордюртӕ, поребриктӕ систам, сӕ бынаты сын вӕрӕм нӕуджытӕ. Ам мӕнӕ ашы кӕрткӕс у Ленина 124, 126, Мамсурова 9, Мамсурова 7, мӕ Услаева 85. Уыдонӕн сӕ кӕрттӕ аразӕм иуылдӕр раивджыстӕм сын иуылдӕр сӕ бордюртӕ, поребриктӕ, дорожный полотно кӕс исисыстӕм, нӕджы сывӕрджыстӕм. Территорийыл пырх ӕрцыдысты ӕппӕт зӕронд мӕнгагъуыстӕ ӕмӕ гаражтӕ кӕцытӕ хъыгдардтой алфӕмблайы хӕрзарӕзтадӕн. Ацы азы кӕронмӕ ахӕм куыстытӕ ӕххӕст ӕрцӕудзысты цӕрӕн массивы ноджыдӕр къорд бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртты ӕмӕ алфӕмблай. Ацы бынӕтты ныридӕгӕн цӕуынц цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Мамсурова Семенмонцен постоянно проблема уыдис, сӕ дон къӕвдайы куы уыди, уӕд-иу дон тымбыл кодта уым. Уым та саразджыстӕм ливневый канализацийы саразджыстӕм, уым дӕр мӕ баиу кӕнджыстӕм Мамсуровамӕ. Уыцы проблемӕтӕ сын фесӕфджысты. В общем, иу ныхасӕй сын тагъд рӕстӕджы сӕ кӕрцырӕтджынимӕ сын джени дзӕбӕх рӕсугъд иуылдӕр. Горӕты администраци ацӕугӕ азы капиталонӕй цалцӕг кодта авд бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Ацы аз президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ паддзахадон бюджетӕй рахицӕн ӕрцыдысты уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ, цӕмӕй горӕты администраци капиталонӕй сцалцӕг кӕна ӕмӕ рафидауын кӕна фылдӕр хӕдзӕртты кӕртытӕ. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон.